Стигалахь долу КаӀба ду цу тӀехь. Оцу КаӀба тӀехь, цу чохь хӀора дийнахь 70 тысяч малик чудоьду бах, цу чу юкъара долуш дац боху. ТӀаккха цо муха аьлла: «عند بيتك المحرم». Хьан деза Мухьаррам бу хӀун ду, шен чу хьарам хӀума дан мегаш ду, ахьа езийна долу хьан хӀусам яц. Иза меттигехь сайн доьзал битина дӀавоьдуш ву ша, хьал долуш цхьа а ормат дац, цхьа а дитт дац, и хиъ дац. «فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم». «ليقيموا الصلاة», ламаз цара дийр долуш. Цигахь, цистахь. Битина хьуна уьш, ламаз деш хилийталахь уьш. Сайн динан сагатдеш хила. Ламаз деш хилийталахь уьш. «عند بيتك المحرم، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم». Нехан дегнаш дац царах сагатдеш, тӀехӀоьттучу меттана, кхара къахеташ хилийталахь аьлла бац. Олий ахь, аша олу, кхуза ван хӀунда лаьа, кхуза хьан ван хӀунда лаьа. Оццу маьӀӀера нах хьаоьхуш, хӀора шарахь оьхуш, цӀа баьхкинчу нах, хӀора шарахь дохуш ду догӀи? Юха шарахь цхьа там бу олуш, шен тӀе кхочуш цхьа Ӏалуш хьавогӀуш. ИбрахӀим пайхамар дина доӀа ду иза. «فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم». Нехан дегнаш тӀехӀоьттуш тӀеоьху меттиг аьлла бах. «وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون». Тайп-тайпана стоьмаш ло царна, оцу шукар деш лайш. Кхузахь хьуна йиш йолу лаам ю-кх, хьалайолуш хӀума яц, яц. Оцу чу воьду, хьуна иштта лаам. Хасстоьмаш, стоьмаш. Массо а хӀума ю кхузахь. «لعلهم يشكرون», шукар дийр долуш царна. ХӀун дан деза? Шукар дан деза. Хьажалахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа ИбрахӀим пайхамар шен доьзал битина дӀавахана хьуна. Вай Ӏумрат деш хенахь хӀун до? Вай Ӏумрат деш хенахь хӀун до вай? ТӀаваф до вай. СаӀй деш хенахь дӀайсуьйту хи ворхӀ. Цига иша декъар шен ИсмаӀил вахьа а виллина, дӀайоьдуш хилла бах Сафа тӀера Марва болчу. ДӀайоьдуш хилла, вай довчу долу меттиг яц? Иза чу таьӀна хилла бах иштта. Цу чу юуш хенахь, пхьаьргаш хьалха кӀант къайлаволуш хилла боху цунна. ТӀаккха шен сиха гайтархьама, йода, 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 хьалайолуш хилла бах. Сиха цу тӀекхачалуш. ДӀа а йоьдий, лоха, лоха, хӀума ца карийча, юха кхин гена дӀаяха ца яхьаш, цу цхьа хилла юха, юха йогӀуш хилла бах иза. ТӀаккха юха хьаяхийча кхин ма дац. Кхин цӀа яха йиша аьлла, дӀайоьдуш, урхалла юза Ӏайса лакхис. ТӀаккха ворхӀалла дӀа а яхаш хьакхаьчча хенахь, кӀант хи даьккхина, шен хи болуш, Замзам дац, вай муьлш Замзам. Ара мила а муьлш. Даг Ӏоттана Замзам муьлш Ӏаш хилла бах. ТӀаккха шеца, и хи да хьалдаьлла хи дуй, тӀегулдина хилла бах цо, шаьш лаьцна, тӀегулдина цо. Пайхамарс аьлла бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «رحم الله أم إسماعيل», Дала къинхетам шех барг ИсмаӀилан нана. Ӏаддитина хилар цо и хи тӀе ца гулдеш, доккха тадалла ма дара кхунах аьлла бах цо. Ши рагӀа тӀегулдина хилла бах цо. ТӀаккха юха цу вахийна иза. Ӏарбо муха бедуинаш ма бу уьш, кочевникаш бу уьш, шога хуьлу уьш. Уьш хийстехь совцу уьш. ДӀабоьлхуш хьабохучу хенахь. ТӀекхаьчча, Журхум олуш тайпа дац, тӀекхаьчча, тӀекхаьчча, цуьнга аьлла ИсмаӀил, тхо кхуза охьаховша мегар дарий аьлла. Вайна цо дина долу доӀа дац, нехан дегнаш тӀегӀерташ де, нехан дегнаш акхара къахеташ хилийта аьлла бах цо, доӀа дарий. Оха мегар ду, делахь а хи шен ду шуна. Шен хаьттина бен хи, шега хи ма даккхалаш. Хи шега хаьттина бен шу хьакъ дац шуна аьлча, дика ду, ахь бохург дийр ду, кхуза хӀитталц хи дацара, хи хаьттина бен хи дан дац аьлла. Аяла, хьо хӀун дай, хьо а хӀун юьйцу аьлла, тӀара тхуна эккхича бойла, тхо бойла уьш. Оха шога болу Ӏарбой. Аллах Ӏазза баьхкина цигахь, цӀена Ӏарбой баьхкина, ца ваха а хойшина цу йистехь. Цул тӀаьхьа цара шайн йоӀ, шайн юкъе шайн йоӀ яхийтина доккху воккхачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа ИбрахӀим пайхамар веана, оха веанчу хенахь чохь ца карийна. КӀант. Мича вахана хьан хӀусам да? Иштта талла вахана. Муха ду шу хьал? Хьал дика дац. ХӀара волаллиш, хӀара ву. Яа яц, мара яц. И дац. ИбрахӀим кӀентан зудчо дуьйцуш. Да, ва нес ву, шен ваде кхуш ду. ТӀаккха шайн балаш баьхкина, даа дац, мала дац, хьал хала ду, хӀара волаллиш, цхьа а вен деш вац. ТӀаккха ахь хьайн хӀусам да чу алий цо, иштта воккха стаг веанера ала. Чу веача хьайн неӀсагӀий хийца бохура ала. ТӀаккха чу веача вукху дӀа аьлла, иштта воккха стаг веанера, иза хаьттара, иза жоп ма делара. А вай аьлла, неӀсагӀий хийца бохура ала. ТӀаккха кхетта йитта боху аьлла, йитта боху, йитар хилла. Цул тӀаьхьа юхавеана, цхьа яьллачу хенахь, кхиниг яьлла хилла дӀаяьлла. Цундела цхьа зуда хуьлу, массо а цхьана хӀуманна реза йоцуш, хӀара дац, вай дац, кхин дац, вай хӀокху дича реза йоцуш. И са болу наха иштта ша, дӀахьажа еза бах. Экспедировать еза. Цул тӀаьхьа шолгӀа веана, шолгӀа веанчу хенахь, кхин зуда хила яьлла, муха ду хьал, муха ду хьал аьлча, алхьамдулиллахӀ, дика ду, ой, ца деш Ӏамал хьажа Дала дика кхобу, АллахӀ ду, дика ду, хӀа, иштта вахана ву, ши къахьегна чу вогӀур ву, иза цхьа а хас, массо а дика ду аьлла. ТӀаккха хьайн хӀусамда цӀа веъча, некъ сагӀий, чӀагӀъе, кхин дӀа чӀагӀъе бохура аьлла. ТӀаккха и зуда йита ма йита, зуда ладелахь суна, цу боху делахь. Цул тӀаьхьа, ва вен, юха кхозлагӀа веаний ИбрахӀим-пайхамар, кхозлагӀа веанчу хенахь, тӀаккха Каъба туху аьлла бах. ИбрахӀим-пайхамар ва веана, цу нисдаккха Каъба, وإذ يرفع إبراهيم القواعد, хӀара кхузахь Ӏаш доцу меттехь. АллахӀа Къуръан чохь дуьйцу, وإذ يرفع, дагадоуьйту бах пайхамар, إذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. Цо ши основа яц, бух буьллуш. Цара Каъбат хьалаайчу хенахь, ИбрахӀим-пайхамар дӀаюьйцуш ву, кибарчу дӀакховдуш ИсмаӀил ву. ربنا تقبل منا, я АллахӀ, хьан Ӏамал къобал е тхоьгара. إنك أنت السميع العليم, массо а хиш гур. Аьлла, цу ши йоьттина дагаяйтахь. ТӀаккха и Каъбат йоьттина йо цара. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамаре аьлла бах: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ХӀинца дӀакхайкхам бе нахага хьадуьйла ала, массо а маьӀӀера. Хьо дӀогахь Африка хьавеана, дӀогахь Йемене веана, хьо дӀогахь Турце веана, хьо кхечахьа, хьо дуьйна массо а маьӀӀера, يأتوك رجالا وعلى كل ضامر. Уьш гӀаш бохуш, хӀума тӀехойшина боху, и хьавалуш, тӀехиъча хьавалуш, любой хӀума, цунна тӀехуш хьабогӀур болуш аьлла. Эццахь бен бу хьо кхайкхар. ИбрахӀим-пайхамарца кхайкхар мича хьан доху, массо а нахана дӀахезар аьлла ду заманчохь. Кхайкхар. Цундела ахь хӀокху лаббайк олучу гӀолахь. لبيك اللهم لبيك. Я АллахӀ, ахь соьга кхайкхинера, ас хьуна жоп делла, со хьалха хьавеъна. Ахь соьга кхайкхинера, со хьакхаьчча. ТӀаккха олуш сразу АллахӀ цхьаъ веш ву. لبيك لا شريك لك. Жоп делла, ас хьуна накъост вац. Тавхьид дац, сразу АллахӀ цхьаъ веш ву. Ӏибадат. Ша долу дин цу тӀе хуьлуш ду. لا إله إلا الله. Шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьаъ бен вац, цхьаъ вац, АллахӀ воцург. Цундела хьаж дечу хенахь, ламаз дечу хенахь, массо а меттехь ла илаха иллаллахӀ дуй, тавхьид. Оцу дуьйцуш боху ша долу дин. لا شريك لك. Цхьа а накъост вац хьо царна. Ӏибадат деш, ламаз деш, бӀаьрг кхобуш, урс хьокхучу хенахь, доӀа дечу хенахь. Массо а хьоьга бен кхийра ца кхуьйру, хьуна бен хьала охьатаьӀна вац, хьоьга бен хьашта вац, хьоьга бен сатесна вац, иштта хуьлуш ву АллахӀ цхьаъ. Цундела иштта хьайохуш ду вай. Дуьне маьӀӀера хьадогӀу, массо а маьӀӀера хьадогӀу. АллахӀ кхайкхани, кхайкхана де ИбрахӀим-пайхамар, кхайкхана. Ахь жоп дели, жоп делла хьо хьакхаьчча. Оцу хьакхаьчча дан деза. Ӏумрат до вай. Хьажа цхьа Ӏумрат, кхин Ӏумрат дӀадича. И тохка веани хьо? Кху Ӏумрат веани хьо? Оцу шинна юкъахь мел долу кегий къинош дӀахьаьжча цаьрга гечдина ду. العمرة كفارة لما، العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما ما اجتنبت الكبائر. Цхьа Ӏумрат дича, шолгӀа Ӏумрат дой, цу шинна юкъахь долу кегий къинош цаьрга гечдина ду. Ахь тоба дича даккхийчаьрга гечдеш. Ахь тоба дан ма дой, кхуза хьан вусу догӀу. ТӀаккха ийман, мархи бутт веана. Мархи баттахь пайхамарца хьаж динарг мила ву? Мархи баттахь Ӏумрат дича, пайхамарца шеца хьаж динарг санна ву аьлла. Иза шолгӀа ял ю. Цхьа ламаз ду хӀун ду? 100 000 ламаз ду ю. ТӀаккха хьажалахь. Лайлатул Къадр буьйса. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ва дош Къуръан, Лайлатул Къадр буьйса. أي ابتدأنا نزوله في ليلة القدر. Лайлатул Къадр буьйса ва дош Къуръан. فيها يفرق كل أمر حكيم. Лайлатул Къадр буьйса чохь, окху шарахь мел хила дерг дуй, зуда ялор ялахь, йогӀур ялахь, бер хир далахь, и далахь, рицкъаш массеран ша долу юкъа шен гу юкъа, хӀуманаш ша дерг охьаяздеш ду. И охьаяздечу хенахь хьо хилахь, хьо мичахь ву, кхузахь ву хьо. Кхуза реза меттахь ву хьо. ТӀаккха хӀун оццул Дала ниӀмат делла хилча, хӀун дан деза? لئن شكرتم لأزيدنكم. Аша Дала шена шукар дой, шайн даза ниӀмат ша даххане кхин а сов догӀур ду. ولئن كفرتم, шукар ца дой, إن عذابي لشديد, сан Ӏазап лазаме ду шуна. Оццул вай бакъ бу, вай боккха къинхетам бина шуна вай. Кхуза хьа а даьхкина, и ламаз деш ву. Макка, цхьа ламаз, 1000 ламаз деш ву. Мел дукха ниӀматаш ду. Мел дукха нах бу кхуза бахка ца лууш. Бахка лууш а, кхуза бахка ца лууш. Декъалволчу АллахӀа ша делла долу ниӀматашна шукар дан лойла вай. Декъалволчу АллахӀа вай хуьлуьйтира марха бутт кхаьбча иманан ва ихтисабан. Иман чохь а волуш, Деле ял хилар сатуьйсуш а волуш.